Tuchun Bawipa ni zongah bia phuannak online Pathian nih caanṭha rak kan timhtuah piak ṭhan i ngaihchiatnak mitthli a luan lio caan ah le thinphang le khuaruahhar i kan um lio caan zongah Pathian nih biathli ruah a kan ser ṭhiamṭhiam caah Pathian biangaihnak in caan tawite caan hmang ṭhan dingah sawm kan duh hna. I zeidang bia le Bible ca ka rel hlan ah ka hin COVID atu i kan rai rai nih a tawnghtham i ihkhun cungah thawchuah awk zong za lo an um i a re a theimi hna zumtu u le nau vialte hna ka hmun hin kan in biakchawnh hna i nan caah thla kan in campi hna. Nikhat khat cu ihkhun cungin nan thawh caan le hika biakinn zongah cun nanmah le a rem nan tinak hmun cio ah Pathian nih hmunhma an serpiak hnanak hmun cio ah lunglawm tein tette nan khaan caan zong um te hrimhrim ko lai. Lungdong lo tein thlacam buin nan ihkhun cungin Bawipa he hawikomhnak he caan rak hmang ve dingah thazaang kan in pek hna i ka hin thla kan in campi tawn hna nak zong kha online hrawmh kan duh hna. Cun a pahnihnak ah kan miphun le kan ram caah inn le lo kaltak in a re theimi kan fale kan u le hruaitu fanu le fapa nan dihlak ca zongah thla kan in campi hna i thla kan in campiak hna i kan upatnak kan in pek hna, kan in bochan hna. Kanmah mipi ruang le miphun le ram caah a re theimi nan si. Thla kan in campi hna ti hi ka hin vun chim pahnihnak ah ka duhmi si. Cun a pathumnak ah tuling cu thih le lohnak kan ton tikah voidang bantukin ruak i humh le i put i cawi le i ṭah le i thlopbul le i cawnghramh zong kha kan tonmi rai nih a kan onh lo caah zeitluk i dawtmi, zeitluk i upatmi, zeitluk i bochanmi Pathian fanu le fapa an nunnak a liam tik zongah nupi le fale zong nih thlah khawh a si lo. Cun dawtu hawikom zong nih khan kalpi khawh a si lo i minung pahnih pathum bak nih plastic in fu nih biadang in chim ahcun hmunthur va chiah bantuk i chiah lio caan ah kan nunnak tampi a liam i cu kan i fimtawlnak zong i ai pumpemi hna mino hruaitu kan upa hna le ai pumpemi hna cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih an hman hna, Pathian nih hman nan si. Pathian loram ah hin Pathian nih a hmanmi hna minung hi a phunphun um a si. Cu chungah cun Pathian nih hman nan si ti kha lunglawmhnak von chim ka hin ka duh i thla kan in campi hna. Pathian nih nan rianṭuannak vialte an theihpi ko hna ti hi vun langhter ka duhmi a si. Hi tutan hi khi sermon pakhat, a series of sermon on suffering tiah ka ti lai. A series of sermon on suffering, nganfahnak kong le retheihnak kongah sermon pakhat a set tuai khat ti khan ka auh lai. Hi tuni hi cu a series of sermon on suffering, nganfahnak kong i Pathian bia kan i hrawmnak i a donghnak bik sermon a voi nganak si lai. Tuchun i Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna cu call upon God before it is too late. Caan a tlai hlan te ah hin, caan na ngeih lio te ah, a tlai tuk hlan ah hin Bawipa hi rak au ve law ti hi tuchun ah sawm le khamhnak a hmu rih lomi hna nih khamhnak nan hmuhnak hnga ding caah atu bantuk i vawlei ah thihnak ruahlopi a tlun lio caan ah le kan ruah lo pin vawlei kaltak cuahmah a si lio caan ah hin Bawipa nih bia in ruah ve seh law, Bawipa na auh bal lo si ahcun auh duhnak thinlung in pe ve seh law, khamhnak na co rih lo si ahcun khamhnak hna hi atutan boruak ah hin rak co ve law ti hi tuchun ah siaherhnak nganpi he Pathian bia sau tuk loin hrawmh kan duhmi hna a si. I Bible ca rel ka duhmi cu Rom dal hranak kha ka rak rel lai i a dihlak ka rel lai lo i caang 13 te kha ka rel lai i cu caang 13 ka rel dih hnu ah cun caang khatnak khan ka vun peh te, a chim khin ka vun chim te hmanh lai i caang 13nak ka rel siah cun Rom dal hra caang 13nak, cucaah ahohmanh nih Bawipa min, ahohmanh Bawipa min a aumi cu khamh an si lai tiah ti. Ahohmanh. Bawipa min a aumi paohpaoh cu khamh an si lai. Hi kan catang dang phundang ka rel si ahcun whosoever call the name of the Lord shall be saved. Ahohmanh Bawipa min a aumi paohpaoh cu khamh an si lai tiah a ti. Cu cu Bible cacang te cun a tlangtar ka duhmi cu call upon God. Bawipa kha au ve ko before it is too late. A tlai tuk hlan ah caan na ngeih lio te ah hin Bawipa hi au ve law khamhnak na co ko lai ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu a si. I nizan ti ni kan hnulei i Pathian bia kan chimmi a tlangtar tete kha ka vun ṭok ta ṭhan hmanh lai. Zeruang a tlangtar tete hi kan nolh lengmang tiah cun Pathian bia kan chim tikah a tlangtar tete topic i kan chiahmi tlangtar hmanh hi thinlung chungah cam i rian a ṭuan tikah a tlangtar hi a caan ahcun khi Pathian nih a kan hawikomhnak a hman caan voi tampi um caah a tlangtar tete hi ka vun nolh ṭhan lengmang nak a ruang a si. Tutan Pathian bia kan chimnak ah voikhatnak kan chimmi cu the purpose of suffering tiah kan chim i harnak kan ton tikah, kan rethei tikah, kan rawl a ṭam tikah, zawtnak a phunphun harnak vawlei kan ton tikah Pathian nih a kan tonter sawhsawh lo i harnak a kan tonter tikah tinhnak a ngei zungzal ti kha a voikhatnak kan chim i tutan ah harnak vawleipi nih i tuan a ton lio caan zongah hin Pathian nih tinhnak tampi a ngei i cu ai tinhmi tampi lak a fiangmi cu harnak na tonnak chungin Bawipa a au bal lomi nih Bawipa auh duhnak thinlung kan ngeih khawh nakhnga vawlei a tlaihchan tukmi hna nih vawlei tlaihchannak kha kan ṭhumh i amah lei ah tlaihchannak nun kan ngeih khawh nakhnga ding hna zong hi ai telmi a si. The purpose of suffering ti kha pakhatnak kan chimmi a si. Pahnihnak kan chimmi cu reasons for God's wrath upon mankind. Zeiruang dah Pathian hi a sermi minung cungah hin hi tluk hin a thin a hun i a thinhunnak hrai hi caan khat hnu caan khat miphun pakhat hnu pakhat a dotdot le muisam a phunphun hin a thinhunnak hrai hi a toih i Bawipa zei ruang ah dah kan cungah na thin a hun hnga, zei ruang set ah dah a si ti kha reason for God's wrath tiin a pahnihnak ah kan chim. Pathumnak kan chimmi cu different aspect of God's wrath upon mankind. Pathian nih a thinhunnak minung cungah tlunter tikah muisam phunphun le tikcaan phunphun ah a tlunter dingmi a thinhunnak hi zei pawl dah an si? Zumtu nih zei bantuk thinhunnak dah kan ton i zumlotu nih zei bantuk Pathian thinhunnak dah an ton te lai ti kha a voi thumnak kan chimmi cu a si. A voi linak ah kan chimmi cu how to be saved from God's wrath. Zeitindah cuti a tlung cungah mi le a tlung te laimi Pathian thinhunnak chung cun nang le kei khamh kan si khawh lai ti kha a voi linak kan chim i tuzing a donghnak a voi nganak ah chim ka duhmi cu call upon God before it is too late. A caan a tlai tuk hlan ah hin caan na ngeih lio te ah Bawipa hi ko ve law khamh na si ko lai ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Rom dal hra ka vun rel tak hlan ah ka rak pianthar hlan i piangthar kong ka rak hmuh ning tawi tein kan vun hrawmh ve hna lai i keimah bantuk hna na rak si ve sual ah ti siaherhnak he ka vun chim hnikmi si. Kei zong hi ka pianthar hlan ah hin ka pianthar hi kum in ka chim si ahcun kum 20 le kum hnih hrawng, 22 a kum kha cu fiang ka vun cing lo i keimah kum 20 le kum hnih, kum 20 le kum thum ka si hrawng ah hin ka pianthar hi a si. Cu hlan vialte zong cu ka pa pastor a si ve tikah Khrihfa innchungkhar khar ah Bible le thlacam bu te he a rak ṭhangmi ka si. Cun hiti lenglei ka nun hi ka rak ṭhat tuk lo hmanh ah a sual tukmi tlangval cazin ah ka rak um lo i mah le tawk tein nu le pa nawlngaihnak tang te ah rian a ṭuan i a cawlcangmi ka si. Bible siang ka kai hlan te balte hi tlawmpal te zu thawt nam kha vun thei dadeng bantuin ka vung um nan kha hlan kha cu felfai tein ningcang te nu le pa cawnpiaknak tangah ummi ka si. Ka rak pianthar hlan ah hin khamh fian timi le zungzal nunnak hmuh timi le khamh ka co cang tiah chimmi tete kha ka hnapar in ka theih hna tikah zeitindah an chim khawh, Zeitindah hi khamh hnangamnak hi an ngeih khawh ning a si hnga? Mi zei nih dah ngeih a si hnga? Zei bantuk sinak khi dah kan ngeih ah khamhnak kan co hnga ti hi fakpiin ka no lio tein a rak ruat vemi pakhat ka si i cu bantuk cun a ruatmi tampi nan um ṭheo lai tiah ka zumh. I piangthar ka rak hmuh hna le khamh ka fiang cang, kei cu ka thih zongah zeitik paoh ka thih zongah zungzal nunnak cu ka ta a si, amah sinah kai din lai a ti i tete a khangmi hna ka zoh hna tikah oh annih cu an si awk hrimhrim si, a fel zong pei an fel khi, a thiam zong pei an thiam cu, an nun zong pei ai dawh cu tiah ka rak ruah hna i piangthar paohpaoh hi piangthar lonak i mi ṭha deuh, mi fel deuh, thlacam deuh, mi thiam deuh, a phu deuh mi pawl phun ah khin ka rak ruah i cucu ka rak pianthar hlan i piangthar pawl ka rak hmuh hna ning a si. Tuchun ah cu bantuk cun a piangthar lomi tampi nih ka piangthar ai timi hi nan kan zoh tikah nanmah nakin ding deuh hoi hna nan kan hmu sual maw? Nanmah nakin thlacam deuh, thla kan cam deuh caah khamh ka fiang an ti ti hoi hna in nan kan ruat sual maw? Cun kanmah nakin annih cu an ding deuh hrimhrim. Pastor pei an si cu, evangelist pei an si cu, deacon pei an si cu, Khrihfabu ah pei annih cu ai pumpemi an si cu, kannih hna cu phaisa lawng kawlmi, vawlei nunnak lawngah khuasami kan si tikah kannih hna pawl caah cun khamhnak cu a falha tuk ti phun in na ruah lo ding hi tuchun ah hrawm le sawm kan duhmi hna a si. Khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding cah nihin ah keimah ka chim si ahcun zum lo tu nak hin ka din hleinak le ka fel hleinak pakhat hmanh um lo Pathian hmaika ah nanmah nakin ka ṭhat deuhnak pakhat hmanh um lo nain khamhnak ka cotu kha cu Jesuh Khrih ka cohlan ca le misual ka si ti kai hngalh i amah ka cohlan ca tu ah amah nih a ka limpiakmi khamhnak ruang tu ah a lakin khamhmi ka si bia si. Cucaah tuchun ah hin sawm kan duhmi hna cu zei bantuk minung na si zongah nupa sualnak chung i a sau tuk ai ciahmi na si zongah cu pa cu nu nih Bawipa a kawh a si zongah khamhnak a co ṭhiamṭhiam lai ti kha sawm kan duhmi hna si. A no tein phaisa lawng te a kawlmi phaisa kong ah chun he zan he Bawipa kong ruat bal lo i ummi na si zongah Bawipa na kawh bak a si si ahcun Bawipa nih nang cu caan sau tuk phaisa a kawl cangmi na si i na auhnak aw kan thei kho lo ti an ti lo hrimhrim. Zei bantuk mi nunnak a rak la balmi biadang deuh ka chim si ahcun mithat lainawng kan si zongah Bawipa na auh a si si ahcun ho aw paoh a thei i leh ding ah timhcia na umtu Bawipa a si. Cucaah caan a tlai tuk hlan ah hin Bawipa hi rak au ve law khamhnak hi a lak bakin co ve ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna a si. Atutan cu atuling kan boruak cu kan i manh deuh lio a si. Kan i manh ka ti tikah zawtnak um caah inn chungah kan um i TV hram ah Pathian bia ngaimi zong voi dang nak cun kan tam deuh ṭheo lai tiah ka zumh. Cun voi dang bantukin rianṭuan awk a ṭhat lo caah umhar pheng tal ah online tete in Pathian bia an thlahmi hna a ngaimi minung kan tam deuh lio caan si rua tiah ka zumh i zei bantuk mirang holh ka hman si ahcun zei bantuk background a ngeimi na si zongah, na nu zei bantuk a rak si zongah, na pa zei bantuk a rak si zongah, Pathian min kha na kawh i Bawipa ka khamh ve ko tiah na kawh a si si ahcun Bawipa nih an khamh hrimhrim lai. Biakinn rak rat zong a hau lo. Na ihnak khan chung te khan Pathian bia na ngaihnak hmun te khan Bawipa hmai ah kun in Bawipa na kawh si ahcun Bawipa nih na umnak hmun bak ah khan khamhnak he an phak ko lai ti hi tuchun ah biahmaisa sawm kan duh i thazaang pek kan duhmi si. Vun au ve phot hmanh law khamhnak na co a si si ahcun na chaw le na va le na ngeihmi thilri vialte he ṭhiamṭhiam khan na co bal lomi lunglawmhnak le hnangamnak he khua na sa ko lai. Cun mi harsa kan si zongah kan retheih, kan thabat bu, kan si a fah ko cuahmah bu khan Khrih khamhnak kan co a si si ahcun kan co bal lomi lunglawmhnak le diriamhnak he Bawipa nih vawlei ah caan a kan hmanter ko lai ti hi sawm kan duhmi hna a si. Rom kha chikkhat tein ka vun lut ta hmanh lai i Rom dal hranak kha van zoh ta hmanh law caang khatnak in ka rel a si siah cun a chim in ka vun chim hmanh lai. Paul nih caang khatnak ah tette a khanmi cu ka thinlung chungin ka miphun caah hin siaherhnak nganpi ka ngei i cu ka miphun caah siaherhnak nganpi ka ngeihmi cu Pathian sin zongah thlacamnak he ka kalpi cemmi a si i cu ka miphun caah thlacamnak he ka kalpi cemmi ka siaherh cemmi hna cu khamhnak hi hei co ve hna seh aw ti hi ka sian herh tuk ee. Khamhnak hi hei co ve hna seh ti ka sia herh tuk caah khamh an hmuh khawh nakhnga ding caah ka miphun Israel mi hna caah Paul Israel mi phun a si ve mi pa nih khan a miphun hawi a simi Israel mi hna caah kan thla pin a cam. Cu thla fak pin a cammi a biapi bikmi cu ka miphun vialte nih khamhnak vel thawng in khamh a si, tuahnak tel loin a lak in khamh a si timi khamhnak hi co ve hna seh ti hi ka duh caah thla ka campiak hna ti. Caang hnihnak ah tette a khanmi cu ka miphun Israel pawl hi Pathian a ṭanh mi an si. Pathian an duh tuk, a duh zong an duh, a ṭanh zong an ṭanh i a rian zong ah ai pumpe bakmi Israel mi an si. Sihmanhsehlaw Pathian an ṭanh ning tu hi Pathian nih ka ṭanh hna seh ti a duh ning si loin anmah nih hitihin Pathian ṭanh ah a si awk a si ko tiah lam an i sial i Pathian nih ka ṭanh hna seh a ti ning lei i ṭanh si loin anmah duh ning paoh khan Pathian kha an ṭanh ee ti. Tuchun ah hin thazaang tawite pek kan duhmi hna cu Pathian na ṭanh hi Pathian na ṭanh le biaknak na ṭanh le nan Khrihfabu nai pumpek kha a ti hmat kan pio i kan upat ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka ṭanh seh ti ning in na ṭanh ve lo a si si ahcun na peknak le caan na cheunak le mi nih an in upatnak vialte le pastor na ṭuannak le evangelist na ṭuannak le deacon na ṭuannak le na i pumpeknak vialte kha Pathian nih hitihin siseh ti ning i na ṭanh lo a si si ahcun na ṭanhnak hi Israel mi hna nih Pathian kha ningcang loin palh ṭanh i an ṭanh he khan ai lo sual lai ti hi ka sian a herh ngaingai. Voi tampi cu Pathian hi thil ka pek lai, ka caan ka pek lai, keimah nih cucu ka tuahpiak lai, kai zuam lai, a lung a tlin tikah khamhnak ka pe seh tiah kan ti. Cucu kan i palh ngaingai. Pathian nih a sunglawi bik cemmi a fapa ngeihchun Jesuh in a kan khamhnak, khamhnak na cohlan paoh ahcun khamhnak na cohlan, Jesuh na ngeih hlan ahcun na pekmi thil pakhat hmanh Bawipa nih a cohlang duh lo ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Jesuh in laksawng an pek i khamhnak an pek i cu khamhnak an pekmi na cohlan lo ahcun amah hmanh nih an pekmi a sunglawi tukmi laksawng na cohlan ah hin nangmah nih na pekmi, na caan na pekmi, chaw le va na pekmi hi Pathian caah zeitik hmanh ah cohlan awk a ṭha lo ti hi na rak philh lo dingah ka duhmi a si. Bulletin chungah na min ai ṭial ko lai. Annih te chung nih cu philh lonak ah tinghra hlut, mission caah tinghhlei nga hlut, kan biakinn caah cuzat a hlut tiah bulletin ah na min a lang lengmang ko lai nain Jesuh nih an khamhnak thawngṭha na cotak lo le khamh na fiantak lo le Khrih thlarau na ngeihtak hmasa lo ahcun chaw le va na pekmi kha minung cazin le bulletin in a dong ti kha thazaang pek le ralrinnak pek kan duhmi hna si. Amah nih an pek hmasami khamhnak tu kha co hmasa law cu na co hmasa hnu ahcun na tuahmi kip kha Bawipa cazin ah a lut pei tiah cucu pei Paul nih tette a khanmi cu a si cu. Cucaah ka vung tolh a si siah cun caang kuanak in ka vung tolh a si siah cun Paul nih tette a khanmi cu caang riatnak ah sihmanhsehlaw zumhnak nih zeitindah bia chim tiah cun bia cu kan kam ah kan ka a um i a bia cu hi kan hmur le kan hnapum te a um. Pathian biatak le Pathian bianung cu kan ka le kan hna hin a um i cucaah caang kuanak na rel si ahcun amah kha Bawipa Jesuh a si tiah na kaan na phuan i na thinlung in na zumh a si si ahcun khamhnak na co ko lai ee tiah a ti. A tangah vun rel ṭhan rihmi cu caang hranak ah zeicahtiah cun kan thinlung i kan zumh tikah hin dinnak ah a cang ee ti. Dinnak kan tuah. tuah caah kan din khi si loin kan hun zumh tikah kan zumhnak kha kan dinfelnak tu ah Bawipa nih a canter. A tang deuh na vun rel cun kan ka in Jesuh cu Bawipa a si, a ka khamhtu a si, kei cu khamhnak ka co tiah kan phuan ah khin kan caah khamhnak ah a cang ee ti. Caang 13nak cucaah cun caang 12nak cucaah cun Jew mi siseh Greek mi siseh mirum siseh ahohmanh Pathian caah thleidannak pakhat um lo. Mirum na si zongah mi sifak na si zongah zei bantuk tuanbia ṭhalo a ngeimi kan rak si zongah na kaw paohpaoh ahcun a komi hna aw cungah Pathian thleidannak a ngei lo i caang 13nak ah cucaah a min a komi paohpaoh cu khamh an si lai tiah a ti. Pathian minung hna Jesuh min kawh le Bawipa min kawh hi na caah a har tuk maw ti hi sawm kan duhmi hna a si. A pakhatnak ah tuzing ah chim ka duhmi cu our life is too short. Kan nunnak le kan bo ai a tawi tuk caah atu hi amah kawh caan a si ti hi tuchun ah pakhatnak ah hrawmh kan duh hna i Bawipa hi a tlai tuk hlan ah a tlai tuk hlan ah Bawipa ko timi tlangtar tangah pakhatnak a hrawmh kan duhmi cu our life is too short. Kan buah le kan nun caan hi a tawi tuk, a tawi tuk caah thaizing ti awk si lo, hmaizarh ti awk si lo, hmaithla ti awk si lo, hmaikum ti awk si lo. Atu hi amah kawh caan a si. Life is too short. Kan buah hi a tawi tuk. A hleice a hleicem in atu ling COVID rai lo rai a tlun lio hoi na cun kan nun hi a tawi ning a zual mai sei. Tu zing ah kan nu nih Facebook a vun kau i cu a Facebook a kaunak ah cun kan ko ah pastor mino te a nunnak a liam ṭhan. Mino te khi si hoi maw, kum 40 wancin hrawng hrang, kum 40 hmanh a phan rua lo te ka ruah. Mino te ti zong ah hin nam zong ah tlu kho lo phun thong bak mi a nunnak a liam ko. Rangoon lei thawngpang kan theimi cu nikhat ah 2000 ring lo te hna an thi ti si. Nikhat ah 2000 te hna thi cu khi mang ma si, a tak ma si ti awk si. A thimi hna pawl thawng an kan thanh tikah hin a cheu hna cu an re hmanh a thei manh lo. A cheu cu teikhan chung an ruak he an pa fa hna an ruak he an charmi hna thawng kan theih hna tikah aw cucu tuanbia ma si, zei ko he kan ram le kan miphun le kan tik le kan caan ah hin a tlung ka ti ka khuaruah ai har taktak. Caan hi kan chan le kan caan hi a tawi taktak. Salm catialtu pa nih Salm 90 tete a khanmi cu kan nun hi a tawi tuk i Bawipa ni rel thiamnak, caan rel thiamnak kan pe law kan fim deuh lai. Tuah hmasa ding le tuah hmanung ding hi kan thleidan khawh lai. Caan rel kan thiam lo tuk, calendar rel kan thiam lo tuk, kan chan a tawi hi kan hngal kho hrimhrim lo tiah Salm catialtu pa nih Bawipa sinah thla cam ei. Thla cammi a telmi cu Bawipa kan nun hi kum 70 le kum 80 tiang lawng na kan khiah piakmi si. Kum 70 tiang lawng nung ding kan si. Kan va ṭhawn deuh a si si le 80 khi kan va phan hnga nain cu 80 kan va phak tikah cun retheihnak le thabatnak lawng te kha kan i hlawkmi a si ti. Tu keimah hi 50 ka hun lonh cang i 70 a si caah Christmas nuam tein ka ngan a dam a si siah cun, ka ngan a dam a si siah cun Christmas hi voi 20 hrawng lawng hmang cang lai. Cucun duh zong duh lo zong ah vawlei ah ka kir ko lai. Amak taktak si. Na zum maw ma cucu? Nizan ti ni pastor ṭhaṭha, pulpit cung a dirmi hna mino ṭhaṭha, kan mirum ṭhaṭha, kan mi ṭhawng ṭhaṭha kha ni nizan ti ni ah vawlei kik chungah an luh dih hi na hngal ko lo maw? Cu bantuk cun kan cungah dawkaw pakhat hnu pakhat cungah a tlun lai cu. Nizan ti ni ah Pathian minung thawngṭha chim simi kan upa Abraham he kan i chawn i anih zong kha COVID nih khan a ṭhuat ve i atu cu ka hung dam ngai cang tiah a ti. Ah, Rangoon lei cu minung 2000 thluahmah kan thi i kannih piangthartu cu zeitik i kan va thih zongah amah Bawipa sinah kan i din lai. Kawl pawl piangthar lomi Khrih khamhnak thawngṭha thei ta lo a thimi an tam tuk i ka ngaih hi a chia tuk ee ti. Piangthar thih tu hi cu amah sinah kan i dinh ko lai caah khan a zia tuk i a poi tuk ah khin ka chia lo ee ti. Sinain a poi tukmi cu Kawl pawl Pathian dawtnak a thei lomi hna nikhat ah a thong thong in hell an kalmi ka ruah tikah ka lung a fak tuk i thla fak pin cam ko hna usih tiah thaw le dang a thaw le dang ai cum tlai sasai lo cum sasai i peh sasai lo khin a siaherhnak thinlung kha vun ka hrawmh. Pathian minung hna kan chan he tawi taktak. Tu keimah kum 50 ka vun lonh ah hin nizan ti ni hlah maw kan khua rang kai ci te caw ka rak congh i lo ka rak kal le dum i ka rak kal le ka nu le ka pa he kan rak i zulh kha nizan ti ni thil bak ah ka ruat atu 50 ka tling ko. A rauh hlan ah ka thih caan a phan ko lai. Cu tluk cun kan chan hi a tawi tiah Salm catialtu pa nih thla a camnak a tel i Bawipa kan chan a tawi hi kan fiang kho hrimhrim lo i tuah hmasa ding tu kan tuah lo i tuah hmasa lo ding tu kan tuah lengmang i caan saupi um rih ko lai tiah kan ruah sual caah minung tampi hremhmun ah kan kalnak si. Bawipa fim kan chim law kan fim deuh lai, kan chan a tawi zia kan hngalhter law kan fim deuh lai tiah thla camnak a si. Vawleicung i atu lio kan boruak cun vawleicung a rum cemmi cu America an si. America i nun kha average an tuak tikah buaktlak in an tuak tikah kum 70 hi America i an nun tlangpi si. America i an nun tlangpi khan fawn an vun phawt tikah a tlangpi in an nun hi 70 bak te si. Bible ning bakin America hi nunnak a hmangmi an si. Kannih Laimi cu sahdah he, tikor he, kunpawng he, a khu he, a phunphun India kam te khua sami kan si caah khaini he a phunphun a eimi sapherh fungvei rawh a car bakphek kan rawl ei hi ngandamnak lo lo ti eimi kan si caah Laimi nun hi ka zoh tikah buaktlak in ka hei tuak tikah kum 50 hrawnghrang hi Laimi kan nun si rua te ka ruah. Atu COVID lio i kan thih hi si loin voi dang hrawng i kan nun caan he buaktlak in zoh tikah Laimi pian hi ah buaktlak kan nun hi kum 50 fai deuh hrawng lawng si lai. America mi Mirang mi kum 70 an nun ah khin kannih Laimi kan chan hi buaktlak in 50 hrawng lawng a si hrimhrim lai ti hi tuchun ah hrawmh kan duh hna i kan nun a tawi tuk ṭung, kan caan a tawi tuk ṭung, a tlai na ti hlan ah Bawipa hi ziah na kawh ve ko lo ti hi sawm kan duhmi a si. Salm caṭialtu pa ṭhiamṭhiam nih Salm 102 caang thumnak na rel si ahcun ka nunnak hi meikhu nih vuk tiah a kanghmi chawltom bantuk hin ka nunnak le ka ni le ka caan hi an lo ko ee ti. Salm caṭialtu pa nih zei he dah kan nunnak a tawi a langhter te cun hmunthur pom hmunthur pon mei in kan vun duah i a vung alh hluk i meikhu nih a vun thawkhat hi si ti. Ni nih nan hngalh bantukin a thi a nung timi cu kan thawi va si kaw tiah ka vun dawp hi ka vun dawpmi ka chuahmi ka thaw te kha hiti ka vun dawp i ka chuah cen te bak hi Job nih kan nun a si ee ti. Hi thawkhat te tiah thawkhat te ka vun chuah cen fangfang hi kan nunnak a si caah ka lung a fim lio te bak ah hmasa bik i ka tuah hnga dingmi cu Bawipa kaw bak kha si. Bawipa a rauh hlan ah a thi dingmi ka si caah hi na thinhunnak zum lotu hna cung a tlung hnga dingmi na thinhunnak hell mei chungin ka khamh law Khrih nih a lakin a ka khamhmi khamhnak hi ka coter ve ko tiah amah Bawipa kawh hi zeidang vialte hlan ah tuah hmasa bik ding a si ti hi Pathian bia rak ngaimi vialte hna thazaang pek le sawm kan duh hna. Midin din tak hmasa hau lo, thian tak hmasa hau lo, fel tak hmasa hau lo, na fel lo ning piin misual na si bupi khan Bawipa panh law Bawipa cu misual a hlaw lo tu Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Voi tampi cu kan i ṭamh ta hmasa, pumh kal lai bantuk khin Bawipa na ka cohlan khawh nakhnga ding ca tiah thil ṭha tuahnak in kan i ṭamh i cu kan i ṭamh dih hnu hnabei seinak ah Bawipa sinah kan va kal tawn. Zeitik hmanh ah kanmah ding kan i ṭamhnak hi Bawipa caah a za bal lo. Na sining pi khan kal law amah tu nih thiannak thil rak in thuam in rak in hruk seh ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna a si. James na rel si siah cun James dal li cang 14 na rel siah cun kannih kan nun cu life is a vapor ti kan buah chan chan khat timi hi tisa kan vun so i a vung tlok i a vung khu hliahmah i a vung lo colmi bak khi life bawa cu si e ti kan chan a va tawi ve kan caan a tawi taktak kan chan i a tawi tuk caah a hmasa bik i tuah dingmi cu Jesuh ngeihtak hmasa a si fimnak hlan zongah Jesuh a si Zumlotu nih cun zeitin dah an ti tiah cun kan no lio ah fimnak le rumnak kan kawl lai i kan tar hnu ah batai ah kan i pe lai tiah an timi khi biatak a ngei lomi hna cawnpiaknak a si. Kannih biatak a ngeimi hna, Baibal ai tlaihmi hna i kan hmuhmi biatak cu fimnak na kawl hlan ah chawlava na kawl hlan ah zeidang zeidang na kawl hlan ah a hmasa bik ah na nunnak kong ah amah khan ngei ta hmasa cu amah khan cu Jesuh lawngah a um. Hakha i kan mi ngei deuh hna zong zeitindah an fale ca khua an khan tiah cun ban ah an fanu le an fapa le hna caah bank account an tuahpiak hna i an fale caah khan ting thong ting zaza khan an chiahpiak hna i kan thih hnu ah kan fale hi an rerung thei hna hlah seh tiah ban ah phaisa an chiahpiak hna. Ṭha ngai. Sualnak zeihmanh um lo. Khanakin a ṭha deuhmi cu ka fanu le ka fapa hi zeitik paoh ah kan thihtak khawh hna caah zungzal nunnak hi ngei ta hmasa hna seh tiah Jesuh tu kha tuh ta hmasa hna law Jesuh tu kha chan ta hmasa hna law khamhnak co ta hmasa hna seh law cutu cu pa nih phaisa tampi chiahnak in a sunglawi deuhmi a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Kuatkhat Peter dal khat cang 20 le cang li na rel sin Peter nih nunnak a tawizia kha tette a khaan ve i kannih kan nunnak thatham cu ramhring bantuk a si e ti. Ramhring cu a sau bik a hrin ah thla hnih thla thum lawng a hring. Ramlak pangpar bantuk kan si ti. Pangpar cu ai dawh hi zarhkhat maw ruah a sur hoi na ahcun zarhkhat hmanh ai dawh kho lo. Pangpar i ai dawh lio caan hi ni nga ruk lawng lawng a si. Cu tluk menmen caan tawite chung i a hung par i a ziam dingmi kan si hi i fiang ve law tuah hmasa bik ding Jesuh kawh hi a hmasa bik bak ah ko law ka pa misual bak ka si kei cu sualnak ah i chiahmi ka si hi bantuk misual hi na ka ngaithiam kho ve maw na khamhnak co ka duh ve kanmah bantuk misual nih khamhnak co ko si maw tiah ti law an chawnh hrimhrim lai na chungah thlarau khua sa lai i na ngaih bal lomi khamh hnangamnak he Bawipa nih lam an hruai ko lai pekchanh zong a hau lo tipil in zong a hau lo zeihmanh nangmah te le nangmah te kha Bawipa sinah i ap law Bawipa nih an hlawm ko lai ti hi kan nunnak a tawi tuk caah before it is too late call upon God a tlai tuk hlan ah hin Bawipa ko ve cang ti hi pakhatnak ah sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak i sawm kan duhmi hna cu Bawipa kawh caan hi atu a si. Atu a si. Call upon God now. Atu bak ah khan Bawipa rak ko ve ti hi sawm kan duhmi si. Jesuh nih tette a khaanmi cu Lazaruh kong he pehtlai khan Jesuh nih tette a khaanmi cu chun a si i chun a si chung paohpaoh cu rian kan ṭuan le a rauh hlan ah zan a ra cang lai i zan a rat a si si ahcun rianṭuan khawh awk a ṭhat ti lai lo caah chun paohpaoh ah an rianṭuan hna usih tiah a zultu pawl a rak ti hna i a chim duhmi cu caan kan ngeih lio caan ah hin caan hman thiam hna usih. Na caah zan a ra zau sual lai. Nihin hi na caah no sung bik zong a si kho. Thaizing hmuh lo zong a fawite. Kan hnulei hika Pathian bia ka rak chim a zarh khatnak ah khan voi li voi nga chim ding si lai kaw tiah ma khan zarh khatnak ka chim nik khan sermon ka sermon duhmi tete kha ka rak chia cang hna i aw keimah nih cun mehi a voi nganak tiang zarh nganak tiang ka chim lai ti cu ka ngei nain ka phan te hnga maw aw tiah ka ti ka fiang rem a zarh khatnak ka chim ah khan tuzing ka phan lai ti hi lungwah ka hngal lo amah khan cun lungwah ka ngei lo A ruang cu ka nunnak cu keimah kut ah um lo cu ta. Nihin zong hi ka caan no sung bik zong si kho men. An si cio pastor ṭhaṭha, mirum ṭhawngṭhawng, mi ngandam ṭhaṭha leikik ah an lut cuahmah ko hna. Pathian minung hna, Pathian bia ngaimi hna, nang zong thaizing ka ngei rih, kiptu ka ngei rih, hmaizar ka ngei rih, hmai kum ah tiah Bawipa kawhnak caan hi thawn lengmang duh hlah. Hite hi van i nuamhpi ta ko ning ti duh hlah. Kha nai nuamhpi hlan ah kan Bawipa kha ko hmasa law Bawipa nih na ngeih bal lomi lunglawmhnak le thanuamnak he Bawipa nih lam an hruai ko lai. Kan hnulei zarh zongah khan thazaang kan peknak kha mirum pawl, khuasa kho deuh pawl hna zong na chaw le na va vialte he khan Jesuh ngeih khawh ṭhiamṭhiam a si. Chaw le va rumnak tampi ah khan Pathian ngeih khawh ṭhiamṭhiam a si. Mi harsa kan si zong a si sile kan retheih bu te khan kan thlam chung te khan Bawipa he nuam em em in vawlei ah hin caan hman khawh a si. Pathian minung hna Bawipa kawh caan hi atu a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Matthai dal 20 le dal nga na rel siah cun caan kong he pehtlai in Jesuh nih tahchunhnak a chim i nupi ṭhitu pa tlangval pa a hngakmi nungak pahra an um ee ti. Cu nungak pahra cu annih lei ṭhitum ah hin tlangval va don tikah zan ah hin kannih lei nukai kan thlah bantuk pungsan in si dawh a si. Atu ahcun nukai thlah zong cu atu ning bantuk si ahcun nukai thlah zong hi um dawh si ti lo. Atu ning bantuk nai kan si si ahcun ruak humh zong um dawh si ti lo. Ruak cung i biachim ṭhaṭha zong hi um dawh si ti lo i atu ning i sau deuh hin a Pathian a kan kalter si ahcun atu ning i ruak kan i vui ning le kan i conghhramh ning hna hi kan nunphung hoi na a can sual a si si ahcun zeitluk mi ngan ngan nan thih zongah thlan ah kalpi colh nan si te ko lai. A mak ngaingai. I Jesuh nih tahchunhnak a lakmi cu nupi ṭhitu pa tlangval a rat lai kha nungak pawl nih an hngak a ti. Cu nungak pawl lakah cun khuaruah ning le khuatuaktan ning cu minung pahra lakah cun i dan cio phung a si. Tuchun ai pummi pahnih pathum lak zongah hin kan ruahnak ai dang cio. A biapi ka timi kha na ca biapi lo kho men, a biapi na timi kha ka ca biapi lo kho men. Cucu kan pum ai dan bantukin kan khuaruah ai dang i cuticun vawlei ah ṭial liangluang i khua kan sak ning ai lawh lonak hi si. Nungak pahra an i tinhmi cu nupi ṭhitu pa tlangval hngah kha si. Sinain an khuaruah ning ai lawh cio lo caah a fimmi minung panga nih cun zinan kha ṭha tein an rawn. Sinain minung panga tu nih khan cun nupi ṭhitu pa tlangval don kha an duh tuk ve, an i tim ve ko nain an rak biapi an rak chiah lomi cu mei-inn cun i ken nain zinan an rak i rawn lomi kha an i dannak a si. Tuchun ah hin nan zatein Laimi a hlei in kan zatein amin Khrihfa timi cazin tangah kan um dih. Khrihfa cauk cazin ah kan min khumh dih kan si. A ṭha tuk. Biakinn ah kan kal dih a ṭha tuk. Thawhlawm kan pe dih. Biakinn kal i thawhlawm pek lo cu ningzak phun ah khin kan ruah i Bawipa na rianṭuannak caan ṭha ka ngeih caah kan pek tinak nakin thawhlawm khawltu hmai khah lo ah a thlami phun kan si, a cin ah kan kal cang. Thawhlawm na pek kha ṭha tuk, cheuhra cheukhat pek le bang le hlut le pek le bang cu mirum caah cun cawngianak ṭha bik bak si. Bulletin an vun in tar hna, anih te chung nih cu thlan ṭamhnak ah ding zazat an hlut an vun in ti hna, mission caan vun ti, Bawipa zanriah tuzing i kan eimi Bawipa zanriah hi an fanu chuahcam conglawmhnak ca an kan hlutmi si an vun ti cang ahcun mirum pawl cu saphaw angki nan i hruk, lai angki sen zeng zung in nan i hruk, hnulei ah khan nan i tlar, silose hnu nawn khin nan chuak i hmai bik ah nan ra ṭhu. Pastor te zong nih cun petu nan si caah nan hmai kan in zah hna, ṭhutnak ṭhaṭha kan in pek hna, nanmah zong nih nan i zumh, kannih pastor zong nih kan in hlen hna. Ai hleng le ai hleng kan i tong i a donghnak ah cun hela facang rial in khua kan sa. Pathian minung hna Khrihfa na si. Khrihfa timi min cazin tang in a um kha a ṭha tuk. Biakinn na kal kha a ṭha tuk. Chawlama na pek kha a ṭha ve ko. Sihmanhsehlaw khana ka biapimi cu chunglei ah zinan na ngei maw, thlarau taktak na ngei maw, al khomi, a kang khomi nun hlun vialte a chiamter khotu thlarau biatak na ngei maw ti tu hi a biapimi cu si deuh ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. A biaknak i va kal sawsawh, min va i tel sawsawh caan a si ti lo. Tu cu Jesuh bak kha pumpak in ngeih caan a si. Na ngei taktak maw? Ka pa tiah Pathian na auh ah hin ka fa tiah an hawi maw? Thla na cam tikah amah nih tah bia an let bal ve maw? Bia an leh lo a si si ahcun na Khrihfa sinak ah na lunghrin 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 in na um caan a cu ve cang ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cu nungak a hrutmi hna minung panga cu tlangval pa rat tikah don ding ahcun an i tim i an vung kal tikah anih zinan an ngei ti lo. Zinan an ngei ti lo tikah an hawile kha an hal hna i kanmah ca za lawng kan i ken tiah an ti. Va kal law zinan dawr ah va caw zokzok an va kal ciammam i dawr an rak khar. An va kal i an va cawk dih hnu an rak kir ṭhan i cu mirum thlang nupi ṭhitu pa inn ah cun an va kal innka an kingh ah khan khua tlai tuk cang i aho nan si kan hngal ti hna lo tiah nupi ṭhitu pa tlangval pa nih khan a rak leh hna. Pathian minung hna a caan ahcun a tlai tuk ti hi a um ve dawkaw. A caan ahcun a tlai tuk ti hi um ve dawkaw. Chun caan a si zungzal lo, zan caan a phak caan a um dawkaw. Lungfim lo hna na um caan um lai dawkaw. Duh tik paoh ah Pathian kawh khawh a si lo. Amah nih an kawh lio caan te ah khan rak hawi ve a hau. A bia na theih lio te khan amah kha rak leh ve lo ahcun atu cu ka um har tiah Bawipa kawh i khamh khawh a si lo pei tiah ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Nangmah duh tik paohpaoh ah kawh a ngah lo. Amah nih an sawm le na thinlung chungah rian a ṭuan i an kawh lio te ah hin pei nang zong nih na kawh ve a hauh cu ti hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna a si. Korin dal hnihnak caang Korin dal hnih dal ruk caang hnih na rel si cun Paul nih atu hi khamhnak hmuh caan cu a si ee ti. Nihin hi khamhnak hmuh caan cu a si. Not tomorrow, thaizing si lo, kiptu zong si lo, atu bak hi khamhnak hmuh caan, atu bak hi Jesuh he i ton caan a si caah thawn ti hlah. Thawn ti hlah. Atu i kai tinhmi te diriamhnak hi vun tuah ta lang ti duh hlah. Atu hi Pathian kawh i khamhnak co caan cu atu bak hi a si ti hi tuzan ah thazaang pek, tuchun ah thazaang pek ka duhmi a si. Pakhat biakam thar in fianternak ka vun langhter ṭhan lai. Luke dal 16nak na rel siah cun mirum pa le Lazarus kong na hmuh hna lai. An pahnih in minung va ve an si caah an thi ko. Misifak tal hi Bawipa nih e annih cun sifak tuk tiah thihnak kan luatter sawh cun ṭha hnga nain kan sifah len zongah kan thi ṭhiamṭhiam lai. Zeitluk in na rum zongah na thi ṭhiamṭhiam lai. Ai tluk tein mirum le misifak nih kan ton hnga dingmi cu thihnak a si. Mah hi pei ke cu ka uar tuk cu. Thihnak hna hi chaw le va hin hei kan khawh i hei en khawh lengmang khi selaw zeitluk in dah sifak hi kan re va theih hnga i zeitluk in dah mirum hi an i nuamh hnga. Kan nu nih tuzing tette a vun khanmi le Facebook i ca an ṭialmi a vun ka chimhmi cu a rauh hlan ah hin scientist pawl nih nunsaunak hi an hmuh cang i nunsaunak an hmuh cang i nih kan thih lengmang mi minung kan chan a tawitertu thil zei ruangah dah si, zei kan ei, zei kan tuah dah kan nun a sau lai timi biathli kha an hmuh cang i hmailei ah cun kum za le kum 20, kum 200 saupi kan nung cang lai tiah an ti ee ti. Sinain kei nih ka hmuhmi cu Baibal nih minung nun cu 70 80 a timi hi a si ko lai ti hi kei nih cun ka zumhmi a si. Pathian minung hna kan chan a tawi tuk. Cu mirum pa zong cu a nun chung kha nuam tein a um, diriam tak te khan um. An pahnih in an thi i anih hacang rialnak chungah caan a hmang i cu hacang rialnak chung cun Abraham kha an kawh i, Maw ka pa Abraham, ka lei ah ti run ka thler hram law a lin tuk, ka celh bak lo, tiah a ti. Luatnak hnga ding caah khan Abraham kha vun kawh. Abraham a kawh timi sullam hi khattelei in Pathian a kawh hei ti tluk deng khi si. A ruang cu Abraham kha Pathian ai thimmi si caah Abraham nih a ka nawlpiak khawh lai ti nakin Abraham a hun kawh a timi kha si. Abraham a hun kawh kha a tlai tuk cang. Pathian zong rak ko selaw a tlai tuk cang. Minung caah hin a tlai ti hi a um dakaw. Ka lei a lin tuk i ka pum a lin tuk caah ka lei ah ti run ka thlerh seh tiah Lazaruh kha run thlah ko tiah a ti nain Abraham nih na nun lio caan i nuamhnak vialte he khua na rak sak kha na philh maw? Na duhduh na rak ei le na duhduh na rak din le na duhmi paoh na rak tuah kha na philh maw? A ti. Mirum pa nih hell chung ai kalpimi cu memory ai kalpi, cinkennak ai kalpi i a nun chung ai nuamh vialte kha a philh lo nain atu cu hacang rialnak in khua a sa. Abraham a hun nawl ṭhanmi cu a si ahcun hi hell chungah hin ka unau dang an rat ve sual lo nakhnga ding caah Lazaruh kha ka inn ah hei ka thlah piak law milungkhong rual ka unau pawl kha hell kong va chim hna seh tiah mission thlah ai tim. Hell chungin mirum pa nih mission thlah ai tim. A tlai tuk cang. Atu hi mission thlah lio caan cu si. Atu hi hell kong chim lio cu si. Atu hi warning i pek lio caan a si. Atu hi Khrih dawtnak i pek lio caan a si. Kan hnulei thawngṭha ka chimmi ah khan biahmaisa maw ka chim kha kan khuapawng te i fiarti kong ka vun telh kha. Maka fiarti kong ka telhmi te kha fiarti pastor pa he bia kan i ruahnak kong ka vun telh i Australia mi nu kan tunu nih amah kha fiarti si mah te nih cun makha zawn te kha a cik i Facebook ah cun he share a vun tuah a ṭha ngai anmah khua zong nih thei hna seh hi tluk in maw kan ti ti hna seh Khrih lei ah kal hna seh ti khi ka hei seherh hna ning cu atu lio caan hi i sawm lio caan a si atu lio caan hi i sik lio caan a si atu lio caan hi hell kong chim caan a si atu lio caan hi Khrih dawtnak chim caan a si a caan a tlai kho dawkaw ti hi tuchun ah thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. Mirum pa nih a caan a tlai tuk hnu ah khamhnak ding caah a au i a caan a tlai tuk hnu ah mission thlah ai tim. Paul nih Korin dal 15 chungah tette a khaanmi cu kuatkhat Korin dal 15 caang 20 le caang 6 na zoh si ahcun a donghnak bik ah Pathian nih a kan hrawhpiak hnga dingmi kan ral ngan bik cu thihnak a si ee ti. Cu thihnak cu nihin ah a tlung ciammam i Rangoon hai na cun minung thong hnih tluk kha cu thihnak nih cun a hnuai ciammam kha Kawl lei Laitlang lei vawlei pumpi kha thihnak nih a kan tlunh ciammam i kan pul thluahmah voi dang tawn ning leng khan nikhat ah a thongthong in thi. Ruak an i vui ning zong atu ling cu ruah ah hin ngaihchia ngaingai. Voi dang i kan rak tuah tawn bak lo mi phung ning bak in atu hi ruak an i vui i ruak an i put tik zongah hlan lio bantuk si loin saruak hlonh bak in atu ling hi i hlonh lio caan a si. Atu hmanh hi a si ahcun Pathian thinhunnak a rat te lai ni caan ah hin zeitluk in dah hi zalam ah hin ruak lawng te kha caan a ra rih lai ti hi Bible nih ṭha tein a kan chimhmi a si. Pathian minung hna na ca i caan a um lio caan ah hin Bawipa hi kau bak ve law khamnak na hmu ko lai. Bawipa cu misual a kawltu a si. Miding a kawl hrimhrim lo. Na sual ve lo maw? Na sual ve ko a si si ahcun neinak khan te khan Bawipa rak au law Bawipa nan i tong hrimhrim lai. Zei bantuk sualnak a tuahmi na si zongah na kawh a si si ahcun Bawipa he nan i tong hrimhrim lai. Na caah thihnak hi hrawhpiak le teipiak na si ve cang maw? Paul nih a tanglei na vun rel a si si ahcun caang 50 le caang nganak na rel si ahcun thihnak le thlan kha kutdong a sawh i maw thihnak khoika dah na mi henh le na mi tei khawhnak a um maw thlan khoika dah na thil ti khawhnak a um nangmah thihnak le thlan hi Jesuh nih a ka teipiak dihmi nan si cang tiah a ti. Paul nih a nun lio ah hin thihnak a ral hi Jesuh nih a ka teipiak cang tiah thawng a thanh. Kei zong mi piangthar ka si caah Jesuh nih thihnak le thlan hi a ka teipiak ciami a si. Aro zeitik i ka thih te zongah cu ka ton laimi thihnak cu tei cia ral a si i thlan i nan ka chiah te zongah thlan chung cun a tho hnga ding hrimhrim mi ka si. Zeicahtiah cun thihnak le thlan kha Jesuh nih a ka teipiak cang. Nang ta na caah thihnak le thlan hi teipiak na si ve cang maw? Caan na ngeih lio ah hin au Bawipa kawh caan hi atu bak hi a si ti hi pahnihnak ah sawm kan duhmi a si. Donghnak le pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu different people who call God in different times and reason ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bible ca chungah hin minung tampi nih a ruang ah phunphun le tikcaan dangdang cio ah Pathian hi an rak kawh cio hna. Cu Pathian a komi midang miphunphun le zei ruang ah dah an kawh cio hna ti kha tlawmpal te a donghnak ah vun in hrawmh kan duhmi hna si. Cu bantuk laktal ah cun nang hi nai tel ve kho ko dakaw. Cu a komi lakah cun nangmah ai lomi pakhat tal an um maw? Nangmah ai lomi nih Jesuh an rak kawh bal i an khamh an si si ahcun nang zong ko ve law Bawipa nan khamh ko lai ti khi thazaang pek ka duh bia si. Different people who call God in different times and different reason. Ruang phunphun le caan dangdang cio ah Bawipa a komi pawl hna hi mi zeidah an si ti hi tahchunhnak ka vun la ta lai. Pakhatnak ah John pathum na rel si ahcun biaknak vialte lak ai ti sang cemmi Farasi biaknak i Farasi nun lak i hruaitu Nicodemus hi zan bak ah Jesuh a va kal a va ton i Jesuh a va kawh i sayapa ti bia va ruah ciammam i Jesuh kong ka rak theih mi tuk. Amah cu biaknak ah khan saupi um Farasi khawngsawng a si, biaknak i hruaitu a si, phunglam vialte kha a hlat i a check i a zul dihtu a si nain chunglei khan diriamhnak a ngei lo i Jesuh tuahmi tete a hlat tikah khan mipa hi Messiah si dawh a si ko ti kha a hngalh caah zan ah khan a va kal i Jesuh kha va kawh ve. Jesuh nih a rak hmuh tikah a herhmi pakhat bia tawi tein a chim, na hrin ṭhan hau. Tawi tein, tawi tein, cu kha bang ya, cu e kha chim lo, na hrin ṭhan hau. Na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah na lut lai lo tiah a ti. Pathian minung hna a fiang ko lo maw? Nang zong biaknak ah hruaitu na si kho men. Fel zong na fel kho ngai men. Na member pawl zong nih an pastor na si ziar ko lai. Member i rak uar ngai, Jesuh i rak uar lo a um kho ko fawh hi vawlei ah hin vawlei ah si kho lomi zeihmanh um lo. Kan nih kan pastor pa cu mu a fel tuk. Phaisa hi mu thongkhat zong a sawt lo, fel tuk. Mi sifak le nuhmei zong hi mu hnakkar ah kan tenh tuk rak ti ziar i Jesuh ca ziru rak si hi a fawi te. Na pianthar lo paoh ahcun zeitluk i na samat zongah ziru na si. Nicodemus zong cu a samat tuk. Sinain Jesuh ca cun a bau i na hrin ṭhan lo ahcun van pennak chungah na lut lai lo tiah a ti. Ma cu bia te cu mifim kan ti fam cu a ruat lengmang, a ruat lengmang i lamkaltu na rel cun a piantharnak kha Nikodemu piantharnak kha na hmuh lai i a ruak fimtu zong amah kha ai tel. A pahnihnak ah a komi cu Farasi a si ṭung i Farasi si ṭung i Khrihfa a do taktakmi Saul zong nih hin Jesuh a kawh ve. Saul cu Farasi a si i mino ṭha hruaitu si, a biaknak a ṭan tuk. A biaknak a ṭan tuknak ah hin Khrihfa timi a do taktak. Tuchun ah hin nang zong Khrihfa si ve i mah bu bak ṭan i piangthar a huai mi si a fawi te. An tampi. Delhi ka kal lio ah pakhat pa Pathian bia ngai cathiam si. An cathiam si. Mirang cang Bible siang kai loin Laimi vialte UN catial a herhmi vialte ca tial piaktu pa si. Piangthar a huat ning cu khuaruahhar. Piangthar evangelist an phan ti cun ngeih ding ah lo a ruat lo. Cun phungchim hi a au deuhmi hrimhrim hi luak ka duh hna, a duh bak in a duh hna lo. Zeiruang dah phung kan chim kan au deuh te cun siaherhnak fakpi kan ngeih caah khan kan au deuh tal ah khin zeiti tal khin ti khi kan ruah caah khan a caan ah cun kan au tuk tikah a ngaih a nuamh lo caan kha um ko. Cupa cu Pathian bia ngai i khamhnak kong kha duhsah tein ka chim i ninganak a phak bak ahcun Pathian nih a thinlung ah bia chim a tap ciammam i khatluk i piangthar a huami le Biakinn hmai, biakinn chung i va dir i mi hmai ah va dir i khamhnak ka co cang, kan Pathian min thangṭhat siseh, kei cu khamhnak ka co, khamh ka fiang cang ti tette a khangmi kha a rak huat tuk hna. A rak huat tuk hna na amah nih khamhnak a co tikah nifate a dir i miruak kam i ṭhut bantuk khan a mit hi arti ngawngaw deng seh a ṭap i tette a khang. Pathian minung hna, nang zong Khrihfa chung a um i bu ṭan em em i piangthar vun ti le cangka te thongh ngamh i a ṭangmi le piangthar a domi zong Saul bantuk zong na rak si kho men. Saul nih ka Pathian ka ṭanh a tinak ah piangthar vialte kha hrem ai timi Damascus khua lei a kal lio ah Jesuh nih ceu in a kawh ciammam ai teng ciammam i aw vun theih i Saul nih cun Bawipa tiah vun kawh i Bawipa tiah vun kawh ah khan Bawipa nih chawnh lo dingmi pa bak a si nain a chawnh ṭhiamṭhiam. Amah a dotu, amah hrawh ai timmi pa aw zong ngaih a duhtu Bawipa a si. Saul aw zong a leh ko dawkaw. Nangmah hi kan thimmi na si tiah a ti rih. Cu mi ṭhalo ko cu Bawipa nih a thim. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah inn chung a um ziarmi hna, piangthar a rak do ziarmi hna, nangmah kha Pathian nih hman an duh zong a si kho men ko dawkaw. Jesuh kha co law, au law, khamhnak co ve law, Bawipa nih an hman hrim lai. Bawipa cu hman khawh lomi, a ngei lomi Pathian a si ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathumnak cu Matthai pariat na rel siah cun Rom ralbawipa mi Rom ralbawi anih chan lio i ralbawi cu atu i kan Kawlram ralbawi bantuk hin si ṭheo lai tiah ka zumh. An sang taktak. An sang tuk. Sinum a ngei i a sinum kha a dam lo caah Jesuh sin ah va kal i ka sinum pa dam lo tiah a ti. Na inn ah ka ra lai. Ah, ka inn ah ra hrimhrim hlah. Keimah te hna inn i rat ding ah nai tlak lo. Cucaah kei zong ralbawi pakhat ka si i a ming ka pek hna tikah ka ralkap nih a nawl an ngeih ko bantukin na umnak khan a ming pe law ka salpa hi a dam ko lai tiah a ti. Ralbawi zong nih Jesuh an kawh tikah Jesuh nih a leh ṭhiamṭhiam hna. Sang le veng ah upatmi na si maw? Na i ti u maw? Kan in upatmi kha ṭha ko ee. Zapi nih upatmi na si kha ṭha ko sihmanhsehlaw Jesuh ko ve hmanh zeitluk i ai ti sangmi zapi nih upatmi na si zongah na aw hi Bawipa nih an hlaw hlei lai lo. Bawipa nih leh a duh lomi aw zeitik hmanh ah um lo. Mitcaw hna pahnih zong Jesuh a ra ti kha an theih i mitcaw cu har tuk lai kaw vawlei ah hin pum tlamtling lo cio ah hin mitcaw hi a har bak lai ah ka chiahmi si. A nak ti ve i a nak cu hna nih theih i zeizong dah si ti hngalh lo. A rang a sen a ṭial a zong phunphun. Hna nih theih dih ve ṭung i zei sathi dah si ti hngalh lo. Ka mit fak deuh i kai reng lai ti zongah zeihmanh hmuh khawh lo hi a fak bak lai. Vawlei chan khat chuah i mitcaw hi a har bak ding a si lai ti cu tampi chim hau loin kan khansa khawhmi a si. Sinain mit a ngeimi hna nih Baibal rel duh bak ve lo i video lawng te zoh, Facebook lawng te zoh zong hi a poi taktak ve. Cu mitcaw pahnih nih cun mitcaw kan ti fam cu mitcaw kha fah tuk caah zapi lak i au kha an ning a zak hrim lo i Jesuh a ra ti thawng theih khan maw David fapa hi mitcaw cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah thla an cam i an au i Jesuh cu a dir i an mit cu a tongh hna i khuahmuhnak a pek hna. Pathian minung hna tisa cu na mit zong a caw lo kho men nain thlarau mitcaw hna na si siah cun Bawipa thlarau mitcawtnak hi khua ka hmuhter law na Baibal na cathiang hi ka rel tikah fian khawhnak ka ngei ve cang lai i hla an sakmi hi Bawipa ka caah sullam a ngeih ṭung lo. Baibal an timi ka rel tikah tuanbia sawsawh pe a ruah ko hi evangelist le saya te nih an chim tikah sullam tampi a ngeih ṭung. Kei vial nih ka rel tikah sullam pakhat a ngei lomi hi sullam pakhat hmanh a ngei lomi hi ka thlarau mit a cawt caah a si maw? Ka thlarau mit cawtnak hi Bawipa run ong ve law na bia hi na bia bantukin ka hmuhter ve tiah thla cam law Bawipa nih khamhnak an pek ko lai. Thinghmui hma nih Thinghmui ma a ngeimi hna nih thinghmui ma cu nan hngalh bantukin hlan ahcun ke rak chawnh duh lomi mi nih an kan an hmuh hna tikah khan zawtnak an kan chawnh lai ti zong kha si cun fih zong an nun tuk tikah khan khuachung an luh tikah beleu an i put i thinghmui hma ngeimi kan ra lio i thawn u nan kan pek hnga dingmi kha lamkam tete kan chiah piak u tinak ah khuachung an luh he luh phung a si ti cu pulpit cung in voi tampi nan theih theih ko. Sihmanhsehlaw cu thinghmui hma ngeimi hna nih khan thinghmui hma ngei cu an kut i duhsah tein a bul. A hnai a luang zungzal, a fak tuk, an kut an kedong kha bul an tak vialte a ran dih tikah minung cun sinain minung lakah hin minung nih kan khansami hi panga siselaw annih cu pakhat khin va khansa hnga maw? A mak taktak si. Cucaah cu thinghmui hma ngeimi hna nih cun Bawipa cu kan zaangfah tuah an ti. Thinghmui hma ngeimi aw zong Bawipa nih a leh i damnak a pek ko hna. Pathian minung hna na khuasaknak ah hin na ning a zak ve tawn maw? Hawilak chuah na ṭih maw? Nan biakinn i pumh hi na ning a zak maw? Hmai na chuah ah khin mi nih ka zoh dih hna seh, mi nan ka zoh dih rua tiah na ruat maw? Na tukbuk khorsam a ling maw? Mi lakin na chuah tikah khin na ning a zak maw? Phuhrunnak in na khat maw? Nangmah le nangmah Pathian hmaika nai check tikah na ning a zak tuk maw? Fih na nung tuk maw? Kha bantuk fih ka nung tiah ai hngalmi kha Bawipa nih thianhpiak dingah a hngah hna. Atu ra law, thlarau lei thinghmui hma ngeimi bantuk i mi lakah a chuak ngam lomi na si zongah Khrih nih cun an don lai i thiannak le damnak an pek ko lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu lawng si loin Baibal te chungah nu le pa sualnak i duh paoh i ai ciahmi nu nih Bawipa an auh tik zongah hin Bawipa nih a leh ṭhiamṭhiam hna. Samaria minu John 4 na rel zongah John 8 na rel zongah a va cung i pai duhmi nu kha an va dawi Jesuh hmai an rak chuahpi. Mah minu hi va cung bakin pai duh lio bak ah kan tlaihmi si. Zeitindah na ti lai Bawipa tiah an ti. Hi bantuk cu kan phung nih lung in cheh ding a ti nain Bawipa nang nih tah zeitindah na ruah tiah an ti. Sualnak ka tuah lo a timi nih chep hmasa u tiah a ti hna i lungcheh timi vialte an chuak dih. A donghnak ah Jesuh nih minu an in chep lo maw tiah a ti. Minu nih Bawipa an ka chep lo tiah a ti. Minu nih Bawipa an ka chep lo a ti tikah Jesuh nih zeitindah ti tiah cun keimah zong nih sual kan phaw lo ee ti. Hallelujah! Nupa sualnak chung ai ciahmi nih Bawipa ti an kawh tik zongah hin ei ka au hlah nanmah bantuk auh ding ka si lo nan nih pawl cu mu nan thur tuk nan nih pawl cu nupa sualnak a tuahmi nan si keimah au dingah nan niam tuk um rih u tiah nupa sualnak chung ai ciahmi minung zong kha Bawipa nih a hlaw hna lo. Aw paohpaoh sermi minung aw paohpaoh theih a duh zungzalmi Bawipa a si. Nupa sualnak chung i ai ciahmi kan si zongah vawlei pumsa nuamhnak ai ciahmi kan si zongah Bawipa na auh a si siah cun Bawipa nih na aw a fih lai lo. Na tuahmi nangmah nih na philh khawh lomi sualnak vialte kha Bawipa nih nichuah le nitlak ai hlat lai i a thiannak in na ningzahnak vialte kha an huhpiak lai ti hi tuchun ah chim ka duh. A donghnak bik i pakhatnak fianternak i lak ka duhmi cu Jesuh an khenh lio i a pawng i ummi mifir pa kha si. Fawinak cun mifir pa kan ti ko i hmuh tampi a ngeimi si. Rom ram chungah mifir le miṭhalo thongtla vialte kha an thim hna i misual bikbik pahnih kha an thim hna i cu misual bikbik pahnih lakkar ah cun Jesuh an thlai kha si. Pakhat pa nih cun Jesuh cu a thawh i, Bawipa, remember me ti. Bawipa, na pennak he na rak rat ti tikah keimah bantuk hi cinken awk ka ṭha ve maw? Na thinlung chung ah hin ka min ṭial awk ka ṭha ve maw? Ka min hi thonginn ah cun voi tampi ai ṭial. Ka min hi thonginn ah voi tampi ai ṭial. Cu bantuk thonginn i a min tampi ṭial cangmi pa hi Jesuh thinlung ah ṭial khawh a si ve maw? A mak taktak mah ahcun Jesuh nih ti awk simi cu mu nannih pawl cu nan sual tuk i nan ngakchiat tein ka thluachuah thei lomi mi bon lo phun tha le za ngeihmi vialte in sualnak a tuahmi nan si bantuk hi kan cingkeng kho hna lo hei ti ding khi a si nain a sualnak pakhat hmanh a hlat lo i nang nih cun ka pennak he ka rak ka rat te tikah cinken na ka fial nain kei tu nih cun nau atu ah kan cinken i keimah he paradis ah nihin bak ah hin kan um ṭi lai tiah a ti. Aw vialte lakah Pathian nih theih a duh bik aw cu misual nih Bawipa ka bawm ka khamh tiah a hun hlam i a kawhnak in a sunglawi deuh aw Pathian hnakhaw um bal lo. Aw ṭhat aw ṭha ṭhanak zong in Bawipa nih ngaih a duh deuhmi cu misual ngaihchih i Bawipa an hlamnak aw a si. Thlacam zong hi thiam a hau lo, sau zong a hau lo, lungtak tu hi Bawipa nih a zohmi si. Na duh si le na, na pa chawnh khin chawn law Bawipa nih an leh ṭhiamṭhiam lai. Thla kan cam tikah thiam cu pianthar hnu le puitling hnu ah a ṭha deuhmi cu Baibal ning in kawl awk a si nain a hmasa bik ah thiam zong a hau lo, ning zong um lo, cang zong um lo. Pathian cu thinlung a zohtu si. Na thiam ning paoh khan Bawipa kha rak au law Bawipa nih an co ko lai. Jeremiah 33 caang thumnak ah ka au law thil lianngan nan hngalh lomi kan hmuhsak hna lai ti. Vawlei cung i hi arfi le thlapa tang i a cangmi thil lianngan vialte lakah a lianngan cemmi cu mithi thawhter zong si lo, khuachia ṭhawl zong si lo, rawl karhter zong si lo, tilet daihter zong si lo, a lianngan bik cemmi cu misual pa nih zungzal nunnak a ngeih khi vawlei cung i a cangmi vialte lak i a ngan cemmi cu misual pa misual nu nih khamhnak a co hi a si. Bawipa au law na hmuh bal lomi na theih bal lomi thil lianngan Bawipa nih an pek ko lai. Isaiah 55 na zoh si ahcun na pawng i um lio te Bawipa kha au law Bawipa nih an leh ko lai. Rom dal hranak ah aho paoh amah min a aumi paoh cu khamh an si lai ti. Tuchun ah hin caan na ngeih lio caan ah Bawipa rak au ve law Bawipa nih khamhnak an pek lai i na ngeih bal lomi hnangamnak, na ngeih bal lomi zungzal nunnak na ngei lai i caan tawi na nun zongah a poi lo. Caan sau deuh na nun zong sile amah ca rianṭuannak caan ṭha na ngei i a sunglawi. Caan na ngeih lio ah hin Bawipa rak au. Call upon God before it is too late. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tu chun zongah na kan sawm ṭhan i vawlei na tlonlen lio ahcun nangmah hrimhrim nih misual na hmuh hna le mipi na hmuh hna tikah na pennak chung an luh khawh nakhnga ding caah tahchunhnak in na cawnpiak hna i a lam phunphun in na sawm hna, na khamhnak thawngṭha na theihter hna. Nangmah na um ti lo hnuah, vawlei na tlonlen ti lo hnuah apostle pawl hna hmangin misual hna sinah na khamhnak thawngṭha chimnak in na sawm hna. Cu dih hnuah cun Khrihfabu na hman hna i Khrihfabu chungah evangelist hna le pastor hna le Bawipa na member hna hmangin thawngṭha na karhter i nihin kan ram zongah lung le thing le Bawipa sermi thilnung a biami Laimi lak zongah thawngṭha kan hun theih khawh hi a si. Ka Pa na min thangṭha ko seh. Tuchun zongah Khrihfabu hmangin Bawipa piangthar lomi hna sawmnak na bia chimnak caan ṭha na kan zaangfah kan i lawm tuk. Vel na kan ngeih caah nihin hi kan nung. Bawipa kan Pathian nung na kan zuah hrimhrim caah kan nun bia hi a si. Tuchun ah Bawipa COVID in na zawmi hna ca zongah thla kan cam i an ihkhun cungah hnem khotu hna Pathian na si. An ihkhun cungah Bawipa damnak, ṭhawnnak, oxygen zalong tein leng ah na kan pekmi hmanh za lo i thawchuah har i ummi hna nun ah thawchuah zalonnak a pe khotu hna le an nun a hrim khotu hna Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Covid a ngeimi hna, damlonak ruangah tha chiami hna, thin le lung zongah Bawipa thlarau lei in na hawikomh hna lai i kan Pathian nung nangmah nih a rauh hlan ah damnak na pek hna lai. Damnak na pek hna tikah Khrihfabu le an umnak ah cio ah na ca tete khang in an um khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Kan miphun le kan ram ah a cang bal lomi pul le rai tlung ciammam i kan khuaruahhar i kan thin a phang. Nikhat ah a thongthong in an thi. Bawipa upatnak he ruak le luang kan i chiah tawnmi zong hmunthur hlonh in kan i hlonh lio caan a si. Hi lio ah biathli tampi theihter na kan duh. Bia rak kan ruah law nangmah an thei lomi hna zong nangmah lei ah kan kir i nangmah lei ah an luan mer i nangmah kaw a thiam lomi hna zong nih nangmah nin kawh nakhnga ding caah thla kan cam. Dawtu Pathian, kan miphun le kan ram ca zongah thla kan cam. Kan fale kan nau le kan unau hna ramtang ah rethei thaba in khua an sak lio caan a si. Nang cu kan teitu Pathian na si. Bawipa, kutken zeihmanh an ngeih lo zongah nangmah nan ngeih ahcun teinak cu nangmah kut ah um zungzal caah na min thangṭhat ko seh. Tuchun ah Bawipa online siseh, na bia i hrawm in na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmuhsak hawikomhnak cu dong lo atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.